Yián ARSA olaye goijjé dé. Ziyán goijjé yián ARSA olaye goijjé. Yián ekká hákiki hotá. Hotá óilde ki hotá buli hoilé, ehón ham ziyán goijjé, yián hono misá hotá no, hákiki hotá. Hákiki hotá dé, añáttu nize bade, añár fua uggúa ARSUr mazé training lóinde mastor aiyé furore, ó hotá 2010 ot 9 ot kiyá óibo deriya. Te fua ibá góttu gaifé geil goi. Gaifé zaigóre 5-6 mac baade ar matta maar handone randone bonno dóre raáñye Saudi Arabot. Tóile fua ibá arek din tar fuañijja fua uggúa loiyóre añáre kol maijjé. Añí Saudi Arabot. Kol maijjé ar hoóde tuáñr ekkán hísab loi hotá hoó bóle. Mar ma uçá hotá ken no hoiyúm. Etodin baade fua, añártun ar tar ma handor de hondilla, etal hotá hoó goi. Ma, ze hono mattú fuaindilla ekkán ador beci ówa. Toi baade tui táile hotá hoilam. Hotá hoilar hoóde oba hoóde dua, hoóde salam dua gorér, salam dua gorí taá hoóde hút gom óiye. Tak toile tak, tottú yián gom laiggé, hotá yián na. Hotá yián dila hoói diya. Hono foila ijazot diyé, tottú zoto gom lager yián, yián gor. Tui yián gor. Tui zodi se ere, endilla, ei tara partit gole zodi se mori, morot dói tui gole tolla dua goijjum. Tui cóhid óibi yián hoilam. Tare e zomanat añáttu foicá accíl, ó bazi. Añí tar foto hísabe uggúa kini dim buli hoilam. Te añáre hoóde oba, ere hoóde no lager. Hí no lager. Te utarar moksud de, añáttu edún fuain asé, training di di, maincóre dahái dahái foicá háiye de. Héçe ARSU dir ARSU. Héçe ARSU dir ARSU. Héçe ARSU dir ARSU. Aijja ken ARSU. Aijja ken ARSU. Aijja ken ARSU. Añárattu lage de mamu Ruáingga party. Añáttu ARSU no lar. Ruáingga party. Ehón ei zibá Bainala Koumor secretary Antonio Guterres folla, golot óile hotá yián maf gorí diba diri ze fúnor. Híbaye foijjonto hoiyé de nize baze, dui tinor baade Ruáingga, dui tinor hotá tar, íbar hotá hoói baade Ruáingga hoó de. Héndilla hoó hoór fúnni, ubar Modhubani. Hí nai ebbere, ere endilla computer asé de, computer mazé sójjul gorí raikké, en uddá hoiyé de. Yián azai no fela, yián laibo. Te añárattu lage de Ruáingga party lage de. Añárattu lage de Ruáingga party lage de. Toi ehón ARSU olaye, añáttu u añár fua mori, mari félaiye hoóidde uggúa. Te mamu, ó. Toi añáttu ARSU olaye añáttu fua íbar sóbi mage diri. Íba fua íbar sóbi mage diri. Añí fua íbar sóbi diyum niki añí? Endilla fua aró duwá tinno, aró tinno, tin bái asé. Hítara aró mari felo. Tó añí Ruáingga partyre support goijjóm de. Añí Ruáingga Lumiyo zindabad. Ruáingga Lumiyo zindabad. Ruáingga Lumiyo zindabad añí. Añí Reka Muslim murdabad. Reka Muslim murdabad. Reka Muslim murdabad. Tin zin ARSU kuwal in bekkún Rekain. In bekkún Rekain. Ar hodún party asé, nam ke dara finde dhakait ókkol. Hín de utarar fise fise dhakait óiye de. Hítara ítara noile, ítara ítara óile boni faitto buli ki óito? Sari party mili faile Abu Ammar ore théli ore loi zai gine faitto, dóri fele no faitto na. Aijja ore bail di ore Bangladecot fargarai ore, Bangladecot fargarai ore ken zut gori ore dóillo de. Dóro na. Abu Ammar mori gele tóile dec yián zaibo niki? Folostinor maze ziba niki, ibar nam ki nam? Ismail Haniya ne? Ismail Haniyare mari felaiye de, Folostinor lorai bon óiye niki? Folostinor lorai bon óiye ne? Kintu hono bon no, inki bon óibo ne? Te yián buza foredde na, yián buza foredde na añárattu. Bála óiye, itarattu sobok óiye yián, yián héçe gorí faille itara ziyól haçiye haçuk. Fáñci de hono no dibo, ziyól haçibo, ziyól haçibo dóri. Haçuk. Ar gunore tuwaijjo do, ar gunore tuwaijjo do faille, hono hotá nai. Tura mura, edin ekzonore boze hoilam, añí hoide ruzar agottú, añí tolfo gorí sarilla thiañ dibálla hoilam, ere thiañ loi, ezone hoide añára diyem hoiyer ar, loito, añáttu losanan hoiyer ar nolo. Hoide añáttu itattú fusar gorí za foribo. Hakikote iye no de deriya. Híyanolla buli añí ki olfo solfo ki no di táitam ne? Ditam. Te mamure hoi deriya, añáttu fua mari felai diba, dhoóñr uggúa asé né? Eçé asé de tar cóñço oriya. Tui tío 10 kelas fas no, 10 kelas fas no, mari felai dibo din dila. Ito 10 kelasot foribo de bosór, Te 10 kelasor fonná de beci doro. Te sodor bodor gorí táke fuain, fonnát kabil óile 10 kelasor uore uiththé saá de. Te ítalle bout hon hotá tará hoilam. Te tará odún gorí tuáñre edin hoóñtto hoóir. Te hoódde ki añára to fáñti fáñti nai, zorurot uddá nogorí. Tará nam dóri hoiyí. Ar egana zibá niki cóippa. Zibá háli cóippa. Cóippa ítar mohór. Íte hoódde ki añí muúntu faile zeto decór hísabe salam alaikum en hoói deri. Te fisóttu óile añí yián tuáñre kela yián, ki nam hoó, nohoiyúm yián añí. Yián nohoiyúm. Añárattu uitare uitare nolager. Añárattu Ruáingga parti lager de. Añára honó partire saport no, añára uitare saport goijjón de, ze Ruáingga parti tarare saport goijjón de. Tarare be endilla gorí hoiyé de, tuáñra bo faille de hortal goró. Añára Ruáingga parti, añára Ruáingga parti, añára Ruáingga ói zaiyum de. Añára Ruáingga parti. Kiyólla yián hoiyé de hona córom nolar, dor nolar mamu. Iín tuáñra ekkana hotá fúni saiyóre tulí dibálla hoóidde. Kiyólla Ruáingga parti zibá horíba ni zibá niki Bainala Koumor sekretari hoiyé de na, Ruáingga, Ruáingga. Ibá Bainala Koumor tosdid goijjá Ruáingga parti ibá. Ene muttó no. Híin óde, goru sudar fuain endilla uçí uçí híine gorí felaiyé de. Te eto Rocid mastore, Rocid mastore goilló de. Arkanor mazé mamu, tuáñr zana asé né hono bo, sairgán musolmanor, Arkanor mazé musolmanor sairgán sit aiccé. Sairgán site musolmane fail bóle. Hotá Rocid mastor kanda faiyé de ar fala gorí hoi fari. Ar baki gín Busidong, Rasidong, Aikkab, ítarao fail. Ítara faile yó hodo hodo Mogore di felaiyé de. Hé zamanar Ubaso ne, na, Ubaso de Masuda, Kucilingar baf, Ubaso hoódde. Ere Uba Sing hoór. Ar Arkada hátailang dórer, Uba Sing bóle. Uba Su, Su mani ibá hóraf, Su mani. Añárar ziyól mazil de dhoódda, Su bu goijjó de tui en hoiyóre añárar ziyól mazil, Su bu goijjó de. E Su gorí zaite. Uba Su hoódde, Su ite Su goróiya. Ite fún mari diyé de añárare. Iya, Busidongor har tui tiya. Te etolla hoóidde mamu, ehón añárattu hoór de Ruáingga parti kuwala foredde, to Ruáingga partire saport gora foredde, Ruáingga parti tuwa foredde, Ruáingga partir president honnán yián saá foredde. Te ibáye nize bade Ataullaye hoiyé hoódde, awa, ene, boiyar, endilla boiyar giyar dil fúna za deri ya. Gom de no ya. Toi añí asóli musolman, añí asóli Ruáingga. En hoiyóre, ere juwab ítarare, saigge ziti ítarare hoiyé deri. Añí asóli musolman, asóli Ruáingga. Añí asóli musolman de, musolmanore mani endilla deri. Toi tuáñra dhakaiya to hámaká há foribo. Añí ki sur ne? Añí ki dhakait ne? Añí salla aiccí deri. Aníle añáre eto din mane añáre añár lop faiyó na tuáñra. Hotá yián aibó deri. Ítara ibá ki bekum ne? Te Bangladecor sorkar ki bedurgi óiye ne? Ene to no óibo. To dahá zaibo foroborti incállah, Allaye ibare gabi modot gorouk, Allaye Ataulla Abu Ammar Junire gabi hedayet douk, gabi modot gorouk. Allah tui gabi Ataullare gabi modot gor Allah. Añí umra goitte giyé de odda, tuwa homa fakka fakka ere Ataulla Abu Ammar Junilla, ibar fura zedukkun fouji ókkol asé, bekkunolla dua goijjé gaza. Tóile ela hát pakor mazé 2 gónta lage, añárattu 2 gónta mola dua goijjé. Te añár dua Allah kobul goille goribo, yián ki añí ki hoi faijjum né ya? Tobu yó añára óilam de, añí óilam de Ruáingga parti, Ruáingga parti. Ó bazi, Ruáingga parti. Añárare e hoi teloti Rekan partire bút di añárare nac gori duniyaitte hótom gori felaiyé de. Hotá aró lamba ór mamu, kafuni sai tuli dis faille. Añárare ek lombor, ek lombor mazé añárar théngin haçi felaiyé de, Rocid mastore, házir uba Rocid mastor, tuáñre age hoilam de, tuñí furan hotá hoór en hoiyó. Hotá buijjó né mamu? Híyan no. Añárar asá asú to atai saá foribo hone ki goijjé de yián. Dui lombor mazé ite Rezaiya ya. Ukaror dinna, ukaror dinna talla bóle dua goittó. Kiyólla dua goijjum? E Romzan Corifor mazé Allaye taré laánot douk, koboror mazé Allar tar uore laánot foruk. Te misá hotá duniyar ekkán théle añáile lenzen óile, añí tar 100 bar maf gorí diyum. E hotá aró lamba ór. Añár bafe, añár mou uggúa tuáñre agó hoilam. Ettú táiyore añáre zaibar cót, añár mou uggúa dol ói ain. Januwalor, Januwalor faror Abul Kasim. Zokiror mosjidot gor, tuáñre bera háibar niyom dahái dir. Tui bái hoódde báina, tui de zor gó buli hoór, tor bafore ekkán añáre maf gorí dito hois. Añí ódde giyé goi, añár bafore ódde foóila cúrur mazé hoiyé hotá yián. Añár bafe ódde añí maf gorí nodiyum. Añí maf gorí nodiyum. Kiyólla? no diyón de yían hoói diyé. Hoóde ítarattú asé. No táito aññí maf gorí ditam. Hotá céc, fúrai giyói. Tui yían eçé keén goijjé, eda fuainde hoói faijjé, fúinne, itaré hoói, itaré hoói, tuáñre hoóir endilla, yáta WhatsApp ot hoóir, fúnedde no ní. Tóile la, aññí, Tamil Moloi Nur Alom, híballoi cóto fusár goijjílam, Nakasa, Moloi Soid Nuror mottofor mazé. Tui Moloi Nur Alome hoódde, tuáñr bafor hotá, tuáñr bafor hók keéngori tuñí maf diba? Ítarattú maf loibálla koborot zaa foribó. Hála juab fúrai giyói. Tétalla hoóidde, Reza Karuddinare zodi se añár hókkan mari félaito, aññí íbare 100 bar maf gorí ditam. Íba fura duniyar hók mari diyé de. Fura duniyar Arkanor hók maijjé de. Ítalla keén dua. Eçé hodún hoó, "Yalla arhamu, yalla arhamu, kiyólla yarhamu?" Ítalla kiyólla yarhamu? Íte Mog loi bíribálla ne din bazi goijjé de. Yá Moge ki gorér? Aijjó foijjonto maincór táfolo no de. Aijjó foijjonto táfolo no de. Yar sola ki gorér de? Yar sola ki gorér de saiyala? Yá, ítalla kes goríballa, ar sola iye, eçé har har fuain mari félai de, innar fotó mager de uwa. Ítarar fotó diballa.